umhlobo walapha ekhaya phethe imali apha elihlaza engavuthwanga yokuphela inkulu ihambele apha kubuso mtsha phethe le voucher yokuba ahamba aye kwa-sport scene aye kwaMarkhams yaphina kuzo zonke zovenkile 1,200 imali ehlaza endubulisa Susa put. Yazibulela inceba zakhe asenzele akukho nto ndizoyithetha apha bethuna besesiminyanya yakwamadiba kaphanya kuthiwa mandizise apha esi sifo zelithi kwala xa ligqiba ulungisa umandlalo walo ibhedi akade sona phezu kwebhedi yaso uzawufunda ukuyondlula ibhedi uba kakwazi nam ke sethunani dongamathuba namaxesha Naso sokugqibela. Naso sokugqibela. Hamba. Abalungu mama bakitchini.
ukudla khala khala khona konke yeah. Yazalwa kaloku mani ke ngoku mani nam ndiyazalwa ndiyazalwa bamelani lithi elaa khaya lasekhaya elaa khaya lasekhaya lithi eli lakwagogoba zimbambile mosleso lithi mfondini aliyazi into oyithandayo aliyazi indlela izinto ziwilayo wena kakuhambe mani uye phaa emakhamzi ufike phaa emakhamzi ujonge intoba yintoni eza kufanele bathi ke mna nam ungalinge ube kwentonianento nabo bantu amaphara ube kakuhle ngalo lonke ixesha basekhona bezayo ndimchithe Sephale kaloku kuthiwa sithina kwela kulaa mhlaba sengcobo ngumborhweni likrwala Adifa sithiniwe
don't do papers. Hayi manje. Osuka eKhala wakhuphe emafeni uzongena icontact osuka kumakazi ibifikile ke iyayiqonda phaya egarage ne iphanga phaya ibhedi ka evela ungaphansi esikhobeni sanqamba besithwala ispace asikho uthi ke ngoba ungaphansi esikhobeni uzondlule uyazazi uba ziphi into zokondlula I know ngihomba Yes. Asigqibile ke sibanike ichance. Yes.
Umamkhulu lo uthetha ingqolo msifuna nabambethe nesizwanisa abathathu. Mna ke yami into benditshila uzaba nesigqisi. Andiyifumananga iblog ne andihande efisela yona imali. Nenzela amadoda abantu abandixelelayo hayi mama zintoni ezilento uyithengile. So ndibone ukuthi bosiroma madize nalento. Uzithengele imali. Ukwenzela nikhangelele umntana ndasisikoma into ayidingayo ningamngenise ematshayineni siyakulela nozala uthe kwalapha kanyange nawe uthetha umnyama isisibhesi kaloku nemoto nayo Gqibela ngoku. Aba bajikela ngapha. Ake baqale ngapha. Qale ngapha. Zonke kabelo. Ayingathina zoba yona nibesizele yona ile. Ewe. Lena nto isizele yona ile ingakalozi imizini. Kasike ungatyiwa. Invitation ezizenziwa ngefowuni uba mhlawumbi bisiya kuthi sonke
ungethamsana ke silapha mna ke yami inkabe kula mhlaba lo ngatyana ngifunda ke mna masengwemile ukwazile umntana kantwana ngihamba ke nalo mama nje manimbona mambathane ukwela duku zabe ndizithandayo kodwa ndizisibiza sisebenza nale ndoda nomama uteke xa kukhala igwelo ngohlaba into yobana ezinye izinto mabe sizishiye size kule ndoda izinto ke ziyaplana zingenzeki kodwa ke lena yenzekile sivumeleni ngento yobana ke sithethe nendoda ke sinyengeza loo nto sinyengeza silapho igama lakho umntu olapho uzodlala igama lakho kodwa kasifuni into yobana xa siphuma apho uthi abantu aba benze njani ukuba usekuhlanti besakunika sikuyinto kodwa ke eyona nto siyizisileyo njalo sizoyalela sishiye loo nto sishiye kukho umntu ubhala ke mamela ke Jangisi lo mfana kule mali ndinikwe bekhaya athenge into ithole bhoko noyeke kunje ntana utata uthenge itokazi lebhoko Mamelani ke sigqibile ngoku. Theke xa sigqibile siya kuhlelo 15. Yes. Xa ubona abantwana bejonge kanjeya. Uhlelo 15 ozawulandela. Ha. Kodwa ke phambi koba eze uhlelo 15. Kudla ngothiwa ke xa thetha isiXhosa inkwenkwezi iyehluka kwenye. Ukukaqawuli ne? Ithi ke loo nto leyo ngesilungu i-VIP ayifani nomntu ke yo-VIP nivile ne? Kumshile mos nimvile i-VIP ayifani nomntu ongeyo-VIP bona mos aba bangapha aba balapha phambi kwam nam ndifanele ndafakwa ke kuba ndingu-program director nabakweliqala naba ke abakhethekileyo abangakhange ba-introduswe ngokuya bekusenziwa ke i-introduction. Cela ke into yoba sinike imbeko ndizawufunda ke bona apha ngoku xa ndigqiba ukufunda kuzawunyuka abantu abazobulela. Ndenzela ke into yoba njengoba silapha sinikane imbeko efanelekileyo umntu simnike imbeko emfaneleyo ne. Andizubabiza ke ndibaxela ii-positions zabo kodwa ndizawubaxela nje into yoba bangobani. Asanga kwii-positions mosuku kwam ndizawubaxela nje uba bangobani. Ndiyacela ke okoba simamele apha phakathi kwethu sinabefundisi bebandla likaThixo. Ndizufunda bandla kodwa sinabefundisi bebandla likaThixo abasebenza notata uMagwinyana nomama uMagwinyana. Sinabefundisikazi abalapha. Ndizawufunda bona ke ukwenzela into yoba uzuthi xa umbonayo ungamthumi ngoba lo ngoku asinxibanga zikhola abanye banga nazinontoni ungaske
azame uthi thatha mntanam khawuhambe uyondikelela amanzi okanye ngobeke sisitya ukwenzela into yoba ungayenzi loo nto umnike imbeko yakhe aba ndizabafunda phakathi kwethu sinotata umfundisi uNtshanga madimcele ke utata uNtshanga abe kwimeko nje yokuqapheleka danke utata uNtshanga phakathi kwethu sibe notata umfundisi uConzwa ndimcele utata umfundisi uConzwa abe kwimeko yokuqapheleka phakathi kwethu sibe notata umfundisi uMatheza umfundisi uMatheza abe kwimeko yokuqapheleka sibe notata umfundisi uNgqephe nankuya nekepsi emva rhatebe sibe notata umfundisi uMatiwane iba kwimeko yokuqapheleka umfundisi uMatiwane sibe notata umfundisi uMajeke naye abe kwimeko yokuqapheleka sibe notata umfundisi uXhasa umfundisi uXhasa naye yini nto okokoko ndibafunda aba kaloku abantu abahle vele nje iqonda abevele bablende akahambi yedwa uhamba nomama kwakhe akasosithuba uhamba nomama kwakhe xa bephakama ndiyacela baphakame bobabili mama utata uXhasa utata uNgqephe naye akalososithuba xa umama kwakhe kupha ekhitshini akasosithuba utata uNgqephe uhamba nomama kwakhe phaya utata uConzwa akasosithuba utata uNtshanga akasosithuba utata uMatiwane akasosithuba utata umama kwakhe ukhona apha babili Majeke nomama Majeke banikimeko yokuqheleka kwakhona anjagqitha ndakhawuleza ibe ngutata uMantoti utata uMantoti sisithuba Andibhithe abake ngomama otata bekho kodwa bakhona abekho apha bekhona bona mamela apha ndinomama uGqobhoka utata wakwakhe ngulo begula apha iba kwimeko yokuqapheleka udyanki bamudyanki bakwimeko yokuqapheleka utata ukhona ndibe nomama uSolwandle kwimeko yokuqapheleka hayi akasosithuba utata ukhona ube nomama uMalothana usekhithini naye akasosithuba utata wakwakhe ukhoyo khona endingambizanga kanene xa ubize ngoku sizawubiza andingomfundisi nobente ndimfundisi hayi ke noko mna I am so stupid. Umfundisi ukokwana ngumthembi iziduko zami
Yes. Iphawu liposi. Ngoba sizawubiza utata omkhulela. Ixesha lendilikiwe apha bekuthiwe ngo2:30 sendiqinile. Ngoku ixesha siya ku2:30. Azoharisha bemnati. Ndizawubiza ngoku utata uNtshanga noDr S Matoto baze apha bazokwenza amazwi hayi ngeke ndibhalele andingabhaleli andingambhaleli ngeke makayithethe le nto bezayithetha nganyebelezisa umntu omhle ibommisa bondwe nowakwakhe And that there is zeal. I sing and I shout, oh Jesus, came down and take me out. Basifundise kwelikhaya lozikhoma izihlobo zalapha ekhaya ngaye wonke umuntu olapha siyabulisa ngamatshathu lamapha odubane siyahlonipha ngoba kukho mama ulubeke lo uye nalo uzazawufulela ngulungu ulimnandi ndimbelekile ulimnandi ezinye nesitamu zakhe sinyamalala ndizaziva bezisiyana esejongwane ndizokuthi imnandi lo obu ubomongene kubo kunomahluko ukuthiwa kuwe uyindoda akukulinganisi nabo kodwa uthi uvukile kwisimo ukuso ngaphambili ithi ke ngoku ubudoda sizenzo ayiyohambo yokuwelela entabeni uphinde ubuye baninzi abantu abayileyo imnandi entabeni baphinde babuya kodwa bangomadoda ngoba izenzo zabo azichazi noba bangamadoda utata akho lona ayingomkhulwa wakho ithi ke loo nto lixanduva lakho lokuqiniseka into yoba noba kwenzeka ntoni isabela kutatakho noba ufuna ukwenza ntoni isabele kutatakho ungamshiyi umamakho limnandi ikhona ke into aze nayo usisi wakho athe masiphathele yona ukuze nawe ngeli xesha likaDisemba sizoshiya imemories apho ngaphezu kwento yonke noba uhambe ethunzini lokufa uthi kunawe enkosi kakhulu
Yacela kancinci sana. Yacela ntokwana. Yacela nje kancinci. Bomama. Kule ntokwana. Cela nje ngexesha sisatyayo. Sebenzise nje icephe nomlomo. Ebuteni. Sinike elithuba lifutshane utata alimele apha. Inkosi kakhulu. Okay, yes. Nakweli cala ndiyacela iplate yokugqibela ndizibambe nje bantwana bam. Tata kazibamde. Ndizibambe nje ezi plate. Kungabikho umntu ozawuphinda agqithe apha. Agqibe. Andizibambele ke kuthiwa ilizwi lombulelo lifutshane kuyenkosi. Akaphethetha yena. Masenzeni kanje ukwenzela uba babulelwe nabo, ukwenzela uba nabo babe yinxalenye yalo mbulelo wenziwayo apha. Makhe sibayeke ootata nje baphinde bayophumla, sibanike itshansi. Ningakhathazeki bazali bam. Cause about Pakistan. Jangan jom. Itu jangan. Jangan apa nang? Kau ini jangan. Mangga. Mungkin enggak apa. Mama. Abantwana ngabona umsara ngabona bayi kodwa ngithanga utata usaphangisa kodwa kusendleleni bakhona ke khona na sikamhlaba sefini ngalomzi kodwa saziqale ukuba into zininzi zokwenza basifike basisuka ke kuphekani zininzi izinto kuba kukhona umngane omoyo asaqonda kanjani kuba semithanda uyayazi ke ngokwamnanja kwelakala ngendifike ekuseni bangabana bengasikefini babulisa nonke befuna lenkosini kuba yonke mama uzobhalisa apha ke ngoku.
Phakamela nje into emfushane ukwenza izilombulelo sezithilo ke ukuthi izilombulelo emfushane enkosi ibulela wonke umuntu olapha indwendwe zethu bese sesiqaphele abefundisa abakhoyo nesithuba sibulela ntongo amazwi eniwabekileyo kulo mntana amazwi akumala sibulela nezinwe eniziphetheyo enize nazo ukwambani kwamdakanotyana zonke ntongo siyazibulela sithi inkosi siswele imilomo eliwayo njengoba siyazivakalisa kuba ninozibona indlela esonwabe ngayo apha ngaphakathi ndingaqazi uba abantu iintliziyo zabo zisemafutheni siyazibulela bakhona abazawulandela emva kwam besenditshilo zabo sibulela ubukho benu sibulela izimo zenu sibulela amazwi enu okukhulisa lo mntwana nishiye izinto ezibalulekileyo ezininzi ebekufanele uba nizenzile nazawusihombisa kweli khaya siyabulela sithi ke ukuba into ethile ethe gqithi ndayibona nawungengathi aniyibonanga kunentle eniyibonileyo niyibalisile nkulu ningayikuthi niyibale ningathi hayi isakhiwo yamakho nithi amadoda amathathu ebedityaniswa nje ngomlele ningathi ke kukho nenkukhu yale wizi bekho netshikini lo mntu ebenenkukhu yakhe sizama ukuthi ke torho zenikozuke kube mnandi naxa nihamba indlela yenu entle kwabhama nilodwa endleleni Kwaqhubeni kwaXhosa ke kuthiwa xa intekwewe lizwi latheko kuba khona unto phakamela umxhasa umkhulu wam zinto zininzi uDisemba abantu basekhaya uzolo abanye batshakazi balapha akababoni that bambeke eqaleni umthumeni wakhe lo umntu ohamba ngolizwi xa sinengxaki pha inqwelo yakhe kulele phaa uphumelele xa ke kujiwe phaa balapho iqela lethu ingathi asisebenzanga ngenxa lijogileyo ngolwesibini sabe silapha zamtalela uphumi azabeka umlenze wethu omgidi ngamanye amazwi ubhudise wagidileke andizuphinda phinde ngesinye enkosi Solo! Akudliwe cha! Mamelani ke bazali bami. Mamelani ke bazali bami. Into ezakwenzeka ngoku. Manilinda nje nitye. Manilinda nje nitye. Kunezibhotile ezilapha phambi kwezitafile sinazo. Ishasaza. Ebona masiqindi lo. Bathi ndithi mandinilinde mani qale nitye mani. Mandinilinde qale nitye. Kodwa lowo yena kuzawuba nguye lo ozawuqhuba lo mcimbi. Yawuthi xa ebona into bangothi noku umcimbi uyayondelela iyawuba nguye ke uzawuza azokwenza yona.
umfundisi ukhasa uzawuza azokwenza ke itoast but kuba yena ufilisha into yoba ngoku kuredi hayi amandla ngawakhe nto zakuthi mna ngoku ndiyehla kula mazwi omoya ndiyacipha ngoku ndihle kula mazwi omoya xa ndihlayo ke nam ndithi ndeham yho esitafuleni iglasi ngoku sizawukhwasa izitulo sawubetha uchairs okwaziyo ufumana iglasi apha etafuleni ndiqinisekile apha esitafuleni zikhona imbodlelane ezintle apha zinemibala eshiyashiyanayo sizawuya kathathu ke kweli thontsi ndizalikhwaza uba ngaba kule bhotile lapha kuwe akekho u-NON ungayingamandla usezawuqhuba uba ibhotile yakho mani sendikufitshane ngaphambili kaloku yimani kaloku Tato, why Josie at the camera? Why Josie got the camera? Yeah, see, why Josie got?